Къыкъ зэшхэм адыгэ шъуашэхэр къызщалъэхи къэкӏуагъэх. Рэщыдэ илъэсий, Тӏахьир тфы аныбжь. Нахьыкӏэр бэрэ зы чӏыпӏэ итыгъэп, ау нахьыжъым зыфэдэ хъунэу фаери, илъэсыкӏэ шӏухьафтынэу зажэрэри къыӏотагъэх. Саусырыкъо сыфэдэнэу сэ сыфай, Нарт лӏыбланэу сыщытынэу сэ сыфай, Къин хэфагъэм сыдеӏэнэу уахътэ щыӏ, Сыдэгуӏэшъ ин сыхъунэу зысэщыӏ. Дед Мороз къысфихьынэу сыфай велосипед. Нанэ-татэхэр, мамэ-папэхэр илъэсэкӏи бэрэ-бэрэ псэунэу сыфай. Цопсынэ Эльбрусрэ Налбекрэ адыгабзэм фэӏазэх. Кӏэлэцӏыкӏу театральнэ купэу Щыгъыжъыем тӏури хэтых. Ахэмэ яилъэсыкӏэ гугъапӏэхэр мыщ фэдэх. Илъэсыкӏэм пае адыгэ лъэпкъым псаоу, пытэу Тхьэм сыфэлъэӏо. Щыӏэнэу. Ары. Илъэсыкӏэм пае сэ сыфай машинэ. Ащ сыд епшӏэщт? Сырыджэгут, паркым дэсхыны, сигъусэхэмэ езгъэлъэгъут. Илъэсыкӏэм пае адыгэ лъэпкъым сыфэгушӏо. Сэ сыфае мотор. Ащ сыд епшӏэщт? Мощ сыкъэкӏот. Укъыджэгут, ара? Ары. Лӏыпцӏэ Зулимэ ятэ тиӏофышӏ. Тым игъусэу иӏофшӏапӏэ къызыдещэм, илъэсыкӏэ чъыгэу тфагъэуцугъэм тщагъэ ыкӏи шӏухьафтынэу зыфаехэр къытиӏуагъ. Новый годым къысатынэу сыфай. Сыд? Машинкэ пультыкӏэ бгъакӏоу. Ащ сыд епшӏэщтыр? Згъэкӏот пультыкӏэ. Сшыпхъу нахьыкӏ щыӏ, ари машинкэ фай. Сыфай мысымэджэнэу здоровэ хъунэу. Хэт ащэу узфаер? Нани, папи, мами, шкӏэми. Мы илъэсымкӏэ мыр тиаужырэ къыдэкӏыгъуагъ. Хъяркӏэ тикъыкӏэлъыкӏорэ зэӏукӏэгъу нэс. Илъэсыкӏэ хъяр къышъокӏу.